In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Princeps gloriosissime caelestis militiae, Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio adversus principes et potestates, adversus mundi tectores tenebrarum harum, contra spiritualia nequitiae in caelestibus. Veni in auxilium hominum, quos Deus ad imaginem similitudinis suae fecit, et a tyrannide diaboli emit pretio magno. Te custodem et patronum sancta veneratur Ecclesia. Tibi tradidit Dominus animas redemptorum in superna facilitate locandas. Deprecare Deum pacis, ut conterat Satanam sub pedibus nostris, ne ultra valeat captivos tenere homines et Ecclesiae nocere. Offer nostra preces in conspectu Altissimi, ut cito anticipent nos misericordiae Domini, et apprehendas draconem, serpentem antiquum, qui est Diabolus et Satanas, et ligatum mittas in abyssum, ut non seducat amplius gentes. In nomine Iesu Christi Dei et Domini nostri, intercedente Immaculata Virgine Dei Genitrice Maria, beato Michaele Archangelo, beatis Apostolis Petro et Paulo, et omnibus sanctis, et sacra ministerii auctoritate confisi, ad infestationes diabolicae fraudis repellendas securi aggredimur. Exsurgat Deus, et dissipentur inimici eius, et fugiant qui oderunt eum a facie eius. Sicut deficit fumus, deficiant, sicut fluit cera a facie ignis, sic pereant peccatores a facie Dei. Ecce crucem, Domine, fugite partes adversae. Vicit Leo de tribu Juda, radix David. Fiat misericordia tua, Domine, super nos. Quemadmodum speravimus in te, exorcisamus te, omnis immunde spiritus, omnis satanica potestas, omnis incursio infernalis adversarii, omnis legio, omnis congregatio et secta diabolica, in nomine et virtute Domini nostri Iesu Christi, eradicare et expurgare a Dei Ecclesia, ab animabus ad imaginem Dei conditis ac pretioso divini Agni sanguine redemptis. Non ultra audeas serpens callidissime decipere humanum genus, Dei Ecclesiam persequi, ac Dei electos excutere et cribrare sicut triticum. Imperat tibi Deus Altissimus, cui in magna tua superbia te similem haberi adhuc praesumis, adhuc praesumis, qui omnes homines vult salvos fieri et ad agnitionem veritatis venire. Imperat tibi Deus Pater, imperat tibi Deus Filius, imperat tibi Deus Spiritus Sanctus, imperat tibi Christus aeternum Dei Verbum caro factum, qui pro salute generis nostri tua invidia perditi humiliavit, semetipsum factus obediens usque ad mortem, qui ecclesiam suam aedificavit supra firmam petram et portas inferi adversus eam numquam esse praevalituras edixit, cum ea ipse permassurus omnibus diebus usque ad consummationem saeculi. Imperat tibi sacramentum crucis omniumque Christianae fidei mysteriorum virtus. Imperat tibi excelsa Dei Genitrix Virgo Maria, quia superbissimum caput tuum a primo instanti Immaculatae Conceptionis in sua humilitate contrivit. Imperat tibi fides sanctorum apostolorum Petri et Pauli ceterorumque apostolorum. Imperat tibi martyrum sanguis ac pia sanctorum et sanctarum omnium intercessio. Ergo draco maledicte et omnis legio diabolica, adjuramus te per Deum vivum, per Deum verum, per Deum sanctum, per Deum qui sic dilexit mundum, ut Filium suum unigenitum daret, ut omnis qui credit in eum non pereat, sed habeat vitam aeternam. Cessa decipere humanas creaturas eisque aeternae perditionis venenum propinare. Desine ecclesia nocere et eius libertati laques injicere. Vade, Satana, inventor et magister omnis fallaciae, hostis humanae salutis. Da locum Christo, in quo nihil invenisti de operibus tuis. Da locum ecclesiae uni, sanctae, catholicae et apostolicae, quam Christus ipse acquisivit sanguine suo. Humiliare sub potenti manu Dei, contremice et effuge invocato a nobis sancto et terribili nomine Iesu, quem inferi tremunt, cui virtutes caelorum et potestates et dominationes subjectae sunt, quem cherubim et seraphim indefessis vocibus laudant, dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Domine, exaudi orationem meam, et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Oremus. Deus caeli, Deus terrae, Deus angelorum, Deus archangelorum, Deus patriarcharum, Deus prophetarum, Deus apostolorum, Deus martyrum, Deus confessorum, Deus virginum, Deus qui potestatem habes donare vitam post mortem, requiem post laborem, quia non est Deus praeter te, nec esse potest nisi tu, creator omnium visibilium et invisibilium, cuius regni non erit finis. Humiliter majestati gloriae tui supplicamus, ut ab omni infernalium spiritum potestate, laqueo, deceptione et nequitia nos potenter liberare et incolumes custodire digneris. Per Christum Dominum nostrum. Amen.